Kidawak ngay lingad na kumalatan itinagan a Novi. Tubuak ti aritaw Nueva Vizcaya, nga mitagdama ket addaak ditoy Singapore. Naawi sakmet ang nagsurat tapno inak ibinglay to'y padas ko may papan kan ayat. Amin abanag dito'y rabaw ti daga ket makunak nga ada purpos na. Mamati ak akabaalanda tayo nga ilisi ti Diyos kadagiti banbanag apakadaksan tayo. Ket sukatan na daytoy itinapinpintas pay ngem itikid daw tayo kenkwana. Tallo atawan mimetten nga agayan ayat ken ni Rafi. Ket kas agnobyo kan agnobya, adu dagiti arapaap mi iti biag. Isu na laeng tadyak ammo akabayatan ti kinaadda ti relasyon mi, adamet gayam ilimlimed na kanyak. Rugyak nga roden ti agsalaysay. Hello, Rafi. Sa dino ti ayan mo? Karurur ko lang iti trabaho. Umaya kundi da. Sige, orayan ka nga roden dito eh. Sige. Agan-anad ka iti panagmanehon. Wen. O sige, itipegan da ito eh. Urayan nakita ta umaya kon. Okay, babe. Bye. Ne, apa yan anak ko? Bigbigat ngam suyaab ka suyaab. Apay, nagpuyat ka manen aya iti Rafi anak ko. San madkit dinanang? Nasapa akto pa'y anaturog. Jakman amo, no apay atunggal kastoy nga agsapak at makaturturog. Agsasadutak nanang. Kasla kayat ko ti agid-id ang agmalmalam. Anya, ay sus, amangan mo no aginaw ka nanak ko. Ha? Kasta nga tangag paiso, nanang? Nasaysaya at matlaeng numapan ka iti doktor. Iti kasta, maamwam no anya da ita marikriknam. Nasaysaya at ti agsigurado, anak ko. Oh, apay akasta tilangam, Ravi. Kasla aburido ka mat. Itay pa'y adi ka makaid na. Apay, ada ka di parikot mo? Ikwa. Awan, Nubi. Sigurado ka? Wen, awan ko naklangaro din. Ibagam ano anya dayta. Edi kasta, mapagsaritaan ta. Awan ngaron ko na, apay ay adagulit ka. Kasano, kasla ka na yun ka matamay kulkulan. Nakaadayo tinakay turungan ti matang mo. At nalabasik parikot ko yung opisina. Iso nga mga nagbali na kabisi kadagiti sumarsaron nung aldaw. Kasta ka di? Wen. Noan nga man day ta parikot. Sapay kumata masulbar mo matlaang nga dagos. Sapay ko mga ron. Iti kasta, saan nga isupay ang mainayon kadagiti pambalunutan? Maanta nga rudan. Kalpasan na, itulod na ko ni Jebalay. Iti kasta, makaawit kan makainanakan tumagtan. Ni, cellphone mo samat ti agri-ring, Rafi. Sungbatam Ay, kwa. Mabit lang nga ron. Sung batak tumawawag. Ha? Makadlawak sa. Kanayon nga da umawag ka ni Rafi. Sakit umadayon no kasdya sungbatan na. Sino nga taayat ti kasarsarita na. Taapay amasapul nga umadayupay. Baybayak man langan. Amangan no isuntumanan ti saan miya pag kinaawatan. No kasta, masikugan di anak tabakay. Wen lakay, dua bulan ka nun tin inawan ti anak ta. Nagsaya at no kasta ba? Ay, adanton aw-awirin ta. Naku namon lakay. Amo ka din ni Rafi. Di may papaniti da ikaw. Saan ba lakay? Sorpresaan to kano jay anak ta tinobyo na. Apay, awan pa'y nga ta plano da ay ang agkalaysa. Awan kanupay mat nadakdakamat ni Rafi. May papaniti pa nagkalaysada.
Bareng madagdag meten, maamuan na masikugan ti anak ta. Ay, wala. Nasaysayaan mo't lahat. Nagkalaysanan. Sakbay adumakkel di tiyan ni Nove. Bakit? Husto kalakay. Ay na, magagaran ako namatan iti apo ko. Bakit? Uray siyak alakay. Mabalin ka di nga kita ta ita, Rafi. At nga bin napatag nga ibagakkan ka. Pasensya ka pa ilang, Novi. Ang umidyak mabalin ti makisinara kita kenka. At ti pa ka kumikumak liti opisina. At away manin seminar minton pigan. Kasta ka di? Wen, ang umdigag danak. Umawag akto, apaman amalpas ko dagiti isang sangput ko apabeles. Ang damot lang kaya't kung ibagaking ka, Novi. Okay. Urayak nga ro ti iyawag mo, Rafi. Wen, o sige ha. At di pa kong daytoy. At upet aramidag. Sige, bye. Kat dagsarita kayo ka din kan Rafi, may papanitisik mo anak ko. Saan pa'y nanang? Inton bigat kami pa'y lang ngagkita ka ni Rafi. Kasta ka di. Wan nanang. Ay kat nasaya at nga rod no kasta anak ko. Di mon ibaybayag. Iti kasta, mapagsasaritaan tayo matan, ti may papan iti panagkalay sayo. Wan ka di nanang. Kasla na kayo pa'y kat dun di excited. Ay, ay katuwa na anak ko. Nakarkaron ani tatang mo. Magagaran una yun ang maadaan iti apo ko. Kaya't nakanon ti agaw awir. Anya? Iso adimon baybayagan ti panangibagam ken ni Rafi. Iti kasta, agkalay sa kayon iti kabiitan a panawan. Uray simple lang akasar. Tinapadag, agkalay sa kayon ken ni Rafi, anak ko. Kasano, Rafi? Anya ti plano? Kwa, Joan. Umadanin ti aldaw ti kasarta. Angam aging gaita, kat di mo pailang imbagakin ni Novi ti may papan kadata. Joan. Awan samat plano maamang ibagakan ko na. Saan man nga iti kasta, Joan? Kayat mo kadi, tasyakon amis mo ti mapan iti ayanda, tasyakon ti mangibagakan ko na. Saan? Siya kung ti mangibaga. Kasla di mo mo't ngamin maiturad nga ibagakin ni Novi. Ibagam lang saan ka mo't kat apilitan? Wanan. Ibagak nga rudan. Agsarak kami tun bigat kininovi. Agsarak kayo kunam. Ang amangan no di mon tumanan maiturad nga ibagakan ko na inton agkita kayo. Agpudno ka man kanyak, Rafi. Ay ayatampay lang ka din ni Novi, ha? At ita ka man ako nak, Johan. Mabaling ka di. Saan ta na pagsaritaan, da ita ka banag. Masikok ka ko ng Novi. Wen, Rafi? Agam, Oh, apay kasta tila nga manakaam mo. Kasla saan ka matamaragsakan. Masikuga kun kunak. Kat no mabalin, kidawag nga kalay sa takuman sakbay adumakkel ti tiyan ko. Novi. Oh, apa yan? Ada ka di parikot, Rafi? Pasensya ka na. Sorry, ang saan da mabalintag kalaysa. Anya? Ang apay, Rafi? Ngamin, masikugmatan ni Johan. Kat natulagin ti kalaysa mi. Isuti ko na nga ibagak itakin ka. Anya? Kasano na pasamak ti kasta, Rafi? Kasano? Pasensya ka na. Nabayagan ng agam-amu kami kini Johan. Agam-amu kami. Iti saan na pa yan agam-amu. Gitunggal adad dita pagkinaawatan. Iso ti pagtartarayak. Iso ti pangibagbagaak karagiti amin na parikot ko. Iso ti kanayo nakadwak ama pa nagpalpaliwa. Kantyak ilibak. Nga adda mapaspasamak kada kami. Anya? Sorry, Novi. Tinapuno na. Diya ko na mutaramidak. Nangruna ita. Dako na masikog kamutan.
hayop ka. Novi, Awanan kay tibain. Manang lilipot. diyak yung gagarte amin, Novi. Sorry. Di ka ginanag. Mag-arami na kiti pamuspusan. Iti kasta. Sanay. Tirumbang nga ramidam itakat pumanaw. Novi, Pumanaw ka iti sangwanak. Kat di ka nagpakpakita pa'y. Kabalak apadakalan ti anak ko nga ore ag may saak. Novi. Pumanaw kan kunakmat. Panaw! Ala, husto na nanak ko. Di mo kumaunay tagladingit. Nagsakit, nanang. Nagsakit. Awan umasping iti kinasakit na. Kasla matudog ti puso kiti daytoy anamuag. Novi, Aging gahita. Kasla jak pa'y lang mamati ti kastoy anagtungpalan ti ayan ayat mi. Ti amok. Ison ti lalaki amang itungpal kanya kiti altar. Ngamsaan matgayam. huston day ta pa nagsangsangit mo. Di mo rebeng asangitan ti kasya a klase ti lalaki, anak ko. Padya ka makasarak kan tumetlaeng iti lalaki ana sa isayaan. Ngam iti dayjay arafi. Patip kerem ti pakinakam mo, anak ko. Sana bali, tada kami matkin ni tatang mo. Tulungan da ka ang mga iwan, kan mang padakkel iti agbalinto nga anak mo. Baba. Ay na! Nakalukluk magkapo ko tabakay. Makaparayaw ngaw rin. Wenaro lakay. Kaingingas unay ti anak ta. Iso ti karup-rupa na. Huwag garon bakit? Ay, kastoy mo lang ni Nove, hindi maladaga pa. Pagkel, dalas to bakkel. Achu, achu. Ayaw ko ni baby, nanang. Tatang, iyak yung pa'y naang tadigusat pa'y. Ay na, saan na lalakaw? Ha? Ay, di kayo ko saway. Gakameng gininanang mo, di mang panigos, hindi bebe. Gusto ni tatang mo, anak ko. Mangbiro kalatan iti sabaling arabidom tita. Bayam tada kamin ti mang padigos kini Asher. O sige, da kayo nga ron ti makaam mo, nanang, tatang. Sa dino ti ayan ni Asher, nanang? Adakin ni tatang mo, madama nga isalsala na. Agriring amin itay kat, amangan no makaturturog. May ruaman ang maisalsala, nanang. Inton kuan, birukan na ti panangisalsala yo. Ang mga nudinan tumatan kaya ti may diso. Ay, kat ugali na Talaga akas na ti ubing anak ko. Nanang, Apay ka din, Nove. agyaman na ka. Diyak marik na ti bannog ko. Gaputada kayo kanitatang akatulungak ang mga awir ka ni Asher. Ay na, no need to mention ako nada iti English, anak ko. Asino kumangay tagtitinulong no saan ada tayo mo lang. Aywan gayam. Planok ti agabroad, nanang. Anya, ang Nove, at damot na talgad at trabaho dito eh. Apay ang masapul nga agabrod ka pa ilang anak ko. Basit ti sweldok ditoy. No ikumpara ti sweldo iti abroad, nanang. Saan pa'y magkitingay ta? Ang mga no inton agtawanan iti talo, 1-5 ti anak ko sa agabrod. Iti kasta, may paayak mat iti napintas ang masakbayan ti kakaysuna nga anak ko. Ay katadakan ka nga ruda anak ko. Sa bagay, husto ka. Ad-adda ang maikam iti nasaya at akasasad iti biyag ti anak mo no agabrod ka. Iso na laeng
Ta saan mo meten ang maiwanan ti anak mo? Iso nga rod ako nak, nga uray indon medyo dakkel ton, sakto panawan. At least, di naktumat siguro malipatan, nanang. Wan madkit di Iso akabayatan at ikapay nag-abroad. Ipapas mo ti aldaw ti panagdenayo, anak ko. Ni Rafi mati umawawag. Kahit pasanti naramid na kanyang. At dapay lang ang turid na nga umawag. Anya pa'y lang at atibagana. Sumbatak man lang. Tadi naman ko na. Hello? Hello, Novi? Sino ka? Ni Joan Daytoy, ti asawa ni Rafi. Nakipagpakasi kanyak ni Rafi nga awagan ka dito'y cellphone na. Takayat nakakano makasarita. Ha? Masakit ni Rafi. Kat adda ita dito ospital. Kid-kid dawan na ti panagkita yo. Anya? Agyamanak, Novi. Agyamanak. Kaputa pinagkamtigid daw ko. Rafi. Iniinotin. Di pa nagkapsat ko. Kapuy ti sakit akimpat kanya. Diyan mo. Naginggat ka anak pa dito yung piyag. Ang sakbaya mauyos ti ames ko. Kaya't kumanendagkid daw iti pamakawan. Kan ka. Kang runahan iti amin. Kaya't ko kumamakita ti anak ta, Novi. Rafi. Amo, gaging kaita. Kat nasakit pa'y lang keng katinaramid ko. Nalapit. Anay tuyod dito sa gapuiti parang loko. Gat parang ilimod ko kan kahit may paparin ka na kami kini Joan. Nagambanyangay karon. Talaga siguro may sutigasan ko. Kasabay ko ba na mapakawan na Novi? Nabayagan ang napakawan ka, Rafi. Inayat kan in padag ka itikas taunay. Iso nga intad ko di wayawayam. Nabayag mo tan anak move on ak. Awan ti sabali ang napadag kanyak ina. No di ti anak ko. Jakman may tadkan ko na ti kompleto a pamilya. Ngam at least. Saan kami mat nga kurkurang kan ko na. Nang runa datatang kan nanang. Ipapaay dati nalablabas pa hingam ti pamatag ti maysa nga inakan ama kan ni Asher. Magyaman ak, Novi. Kat ulit agmanan, ti akitsaw, iti pamakawan. Kintawag, at di mo kumamat ipaidam, ti anak ta. Di ka agdanag. Awan panggap ko amang ipaidam iti anak ta. Iyam amo ka, kas amana. Kan maysa. Awanan ti sakit tinakam amarikrik nak para ken ka. Manipod idi nagkalay sa kayo ka ni Joan. Namimpinsan kumatan alin ni ipat ti may papan ka data. Nalabit aday to'y tigasat ta. Kat intad ti Diyos tiyubing. Kas panglaglagi pakkan ka. Panagkunak. Adamat siguro na pintas a plano na para kan ka. Kan para kada kami nga agina. May sa akmet kadagiti rinibo-ribo adumdumngeg kadagiti drama dito YouTube. Ket may sa ti programam kadagiti pagaayat ko adengdenggan. Naawis akmet ang nagsurat tapnoy nakibinglay to'y padas ko.
padas ajak tupulos malipatan, gapu iti saem nga inak linakam. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga rodan ti agsalaysay. Agkasargaya man ni Rosemary, friend? Wan nga rod, friend. Mapantayon tumot iti kasta. Masaksyan tayo mo't ti panagmaymaysadan iti asawa na. Ay katwan ang asinon tungay ti kadwa ta amapan, friend. Nadamag mat siguro dagiti daddo mapay abats tayo. Nalabit nga adun to ti mapandumar ay. At kikita tayon to ijay. Wan matkit di Ken maysa, sigurado nga iyawis dan iti kadwan. Wan. O, kasano? Dagasan naktong arodan ije balay intan Sabado. Wan dagasan kanto tagid dan tamapan iti ayan da Rosemary. Wan friend, agkita tantong arudan inton Sabado. Ni, agalas 12 matgaya man iti parbangon. Naglukot. Tsak matan napupuutan ti oras. Parbangon gaya man. Ay, naimasak matan ti nakiistorya, ken nakisalsala. Ay, kasanwa akpa itan ang makaawid ngay. Sapay, naturugan da Rosemary. Manmano kami laangan anabati dito'y salaan. Imunamat nga mina na nagawid ni Christy. Tinasayat, mangkita ak iti motor ang mabalin ko apagpatuludan. Iti kasta, makaawid akon, narigat mat, no agbigbigatak dito'y kasaran. Andrea, sa dinungan ti papalam. Abay, nauma ka din na makisala? Ay, kwa Franklin, agawid akon. Ay sos, agawid ka iti kastoy nga oras? Wan mangkita ak iti motor ang mabalin ko apagpatuludan. Awanin nabartagdan. No kahit mo, sumurod ka kanya. Agawid tayo di balay. Ijay ka na maturog, tasakan tumasapang hagawid inton bigat. Ha? Oh, habi ka sila naklat ka. Di kagdadang, taon-takas nga ramidagkan ka. Kwa Franklin, Danag mo na ya. Among matamay sa kadagiti lalaki, akasisingpetan apats mo iti high school. Saan ka di? uwan matkit di Di ka ka din agkad-kad. Nala, umikan. Sumurot kan kanya. Di kagdanag. Tawan-dakas nga ramidagkan ka. Narigat mo't no agawid kay di kas nga oras. Ang mga nonyapay ti mapasamak di tadalan kan ka. Naputam ka di, asimangpat ni Franklin itay parbangon, lakay. Puan bakit? Kaslat damat katwa na si Mangpan. Ay na talaga nga adda, lakay. Ne, masino nga? Ay, tsak ang buwa. Kasla babae mo't tinangag ko akasarsarita na. Ne. Masino nga dito babae? Ganawan mo't naramdamag ko na ubyan. Tinasaya at kasaritam to di anak ta apaman amakariing lauro. Sana mapalin ang basta giyawi diti babae, diti balay. No kasapula na tulagan tayon ti panagkalaysana, aramidan tayon. Imay kami, nakayat miya tulagan tayon, ti panagkalaysana kitanak tayo, abalayan. ha? Inyawi ti anak mi, ti anak mo. Iso na sinlang roda sumpatan ti anak mi, non yaman ti napasama kadakwana. No siyakla amaysa, awan parikot iti day taabalayan. No pudno nga ada napasama kadakwada, ay katrabag na laang agkalaysadan. Iso nga ron, ngata kami dito abalayan. Iti kasta, mapagsasaritaan tayon, mukaan ti petya, ti kasar da kita nak tayo. Ang Franklin, amumat nga awan napasamak kadatasaan ka di. Naturog akla ang ijabalayo. Kan maysa, saan tamot ang nagkaida? Wen, amok da ita. Hangam saan nga ron amamati dagiti tatakil ko.
Imposible ka no nga awan na pasamak ka data. Nakababayin ka no, no saan ka nga ikalaysa? Anya matan. No amok lakas to iti mapasamak. Jak la kuman simursurot kan ka. Andrea, Timadi. Sandak matan at dinamagdananang kantatang ko. Imanugot damatlatan iti kayat dagiti dadakkel mo. awan mo't kititakas na Balasan ka. Baruang man. Awan pa'y mo't nobya, saan ka di? Awan mo't nobya. O di awan nga rin parikot. Pagyamanan mi unay, tida tarayo, iti panagmaymaysa dagiti anak mi, ada Franklin ken ni Andrea. Ragragsagan tayo nga ron da ito aldaw, para kadagiti anak tayo, anaglantip ti puso na. Welcome kayo amin dito inano mo o pagtangan mi. Nagiti salpay anangan, agdiretso kayo lang iti panganan. Ano, timakan kakabsat. Agraragsak, kaya nagsasala tayo. Kas panangrambak iti panagkalaysa, dagiti anak tayo. Yay! Congratulations! Masikog ka, kunam, Andrea. Wan Franklin. Iso apa nga asim tag nakam kamat kuman. Agbalbaliw kan. Namin, addanton anak ta. Gusto ko man tikasta pa naging inom mo. Nagsaya atin ngay. No addantan anak ta bakit? Agbiro ka kumamat nga rudan iti pagtrabahuam Iti kasta, addanto ipakan mo iti agbalin nga anak ta. Anay ko, apay nga agsipat ka ngay, Franklin. Ayok ka. Di lang man mandamandara na kasta si Andrea, ha? At trabaho no kahit ko tagtrabaho. Saan no saan? Nawatan! Lakay, aw-awiran pa'y man ni baby taglabaak. Nagadung aminan di murang tayo. Masaduta. Paturugin pa isa kan do aglaba. Anya? Kasano apaturugag kat kariring nalaang? O di oray pa makaturog malin sa kan do aglaba. Kaanon tupay ngay, aldaw ton sayang ti darang ti init. Imbis amamagaan adagos dagiti ilabak, awanan Ay kat makamu kamutten amang iremedyo. Basta masadutak nga gaw awir. Rumarak. Ni, papanamanan Basta da papanak. Di mon amwen no sa dino. Sumangpetak tulat ta inton kay kayat ko. Kumusta kan, friend? Long time no see, Ay, kas makita mat Christy. Abak ko pa yung tinaganak itipito iti kastoy nga itsura. Anya? Sika talaga, Andrea. Saan mo't? Sika na ang timang ibagbaga iti kastay niya. Ang pwera ang friend. Anya nga min ayat tinapasamak. Apay akila at ti panagkalesayo kini Franklin. Jakman amo, friend. Naklaatak matlaang. Kas lakimat ti kinapartak dagiti pasamak. Imatindarak laang mat iti kasar. Nakisala, nakiturog iti balay da Franklin. Idi kwan, natulag matan ti kalay sami. Di mo ibaga at pinikot na ka ni Franklin, friend. Jak amo, friend. Jak amo talaga. Anyangay nga rod kat adaditan. Talaga siguro nga iso tigasat ko Ti may tulag iti lalaki at jakmat ay ayatan. Tukas na. Talaga adi mo ay ayatan ni Franklin, friend. Mamati ka man kan saan, friend. Talaga nga awan ayat amariknak para kan kuana. Pudno anadaan kami iti anak.
Pilpilitan naklang ang makikaiddakan kwa na. Kat no jak kayat, tungpa kas kadadanog tilak amag. Anya? Day tatipod no friend. Iso talaga maumuma akon. No jak lapang panunutan ti anak ko. Ang mga no pinanaawa kun day ja Franklin. Ay, Andrea. Ay, Andrea. Anya ka ka di Franklin. Di ka man natagari. Ang mga numalukag ni baby. Sapay nagrigat apaturugan. Sana na malungkot dito. Kita mo no. Narnaga na eh. Napartek ka manan. Saan mo na? Nakaino malabas eh. Unay kamutan Franklin. Talaga ka ding awanan pagbalbaliwam ha? Nusirmunan na tumalangan. Tumalangan, ha? Mana, tumal na ka nga rudan. Tamaturog akmatan. Ay, sana. Parang sakan na kaway mo na. Sakan maturog. Bakit? Anya? Anya ka ka din eh. Umay ka man. Anya ka ka din Franklin. Ang parbang ka kumamad. Abay, at di mo kaya, ha? At talalaki man niya. Asilot talalaki mo, ha? Imbaga! Anay ko, patamtimak Franklin. Di mo masmasan. Masaksakit tanak. Tudlo ka. Sino talalaki mo, ha? Ibagam mo sino? Awan na Ibagam! lamig. Awan! Awan! Basulyo da ito'y anak banagak tatang. Basulyo. No apay mat kami na basta imanugot kayo. Ngagkalay sa kami di ko ni Franklin. Anya nga ita. Kitaan niyo man tika sa saad ko iti danana. Nakakaasiak. Ay, Andrea, nakaw. Malaksid asadot tinakyasawaak. Artag kan kumabil pa'y. Di nakamo at tulungan kadagiti trabahok iti unag ti balay. Naglaing pa niya agimon. Diyak manam mo anak ko. Ipili ba ngamin ini ti aman ni Franklin nga dan napasabak ka na kayo. Kung paglalaan ka no, asong batan ti anak da. Iso nga impilit na ti panagkalay sa ayaw. San kami mutan na nakapagkagkay kininanang mo? Nang rona, ganda kami ngaron ti baba yan. Wana, ngam dinamagdak kumapay man. Kinasarita dakpay mat kumasakbay anak itulag kayo. Ay, bigdo minsaki di ngagpay sa anak ko. Jak man amo. No apay nga imanugot akbat anak ikalaysa ka ni Franklin. Pagbababawiyak unay ti panak ikalaysa ken kwa na tatang. No kasta, masikog ka manan, Andrea, balasan ko. Wan nga rod na. Napasanuan at hagos ni Christine. Husto matkit di iti kasta mamaminsan ti panagaw-awir mo. Wana, nga marigatan nakmat nanang. Kasano, di nakmat pulos tulungan ni Franklin nga agaw-awir. Agraman dagiti trabaho dito'y balay. Awan pa'y kunana tulungan na. Bay ang takasaritak tumadan ni Franklin, balasan ko. Sige man nanang, barang da kayo tidanggan na. No kasta nga daramit, ibagam laang tao may ko awiran ti apo ko. Wano umay mulat ta itulod iti balay. Sige man nga rod nanang, agyaman naklaunay Awanan yaman na balasan ko. Iso lang day tati amok ama itulong ko kan ka. Lakay. Oh, apay ka di bakit? Kasla makun konsensya ak iti inaramit ta. Apa nang itulag kada Franklin ken Andrea. Makitak ngamin ti kasta unay arigat di manukang ta. Ay, di ka magsakot, tikas na bakit? Napayagan na ito panawan. Luan, ti anak na. Ito, ibagam kitin, ang makunkonsensya ka. Tayong pilit tamutlaang ti anak takin ni Andrea. Nagaramit talaang iti papuspusan,
Tapno agkalaysadan adagos, nga uray awan ba't napasamak kadakwada. Ayat tala nga agbaliw ko mati anak ta. Gapo iti kinasadot kan kinamamartag na. Ay, Ang awan mo't lata. Awan mo ti makitak ang nagbaliwan na. Nga uray itataad dan anak da. Isumat lata nga isuo. Kinapuno na bakit mabayag mo na sinsidiran na kiti konsensya. Gamnak lang tagtagarin. At danitan, agasawa dan. At dan anak na. O lang masiguro tinaramit na. Ay, Lauro. Tulungan talatan ni Andrea ang mga wawir ka nagitubing. Kan tulungan tamatlangan ita ka nagiti masapsapol. Medyo balay na. May talangan ti kasayaatan nga alamitan tayta. Anya nga tinararamid mo iti nagmalam nito balay, ha? At lalaki man niya. Asino ito lalaki mo? Asino? Ibagam sa tagtagbatay! Awan ti lalaki, Franklin! Awan! Siguradum lang, Andrea. Siguradum lang. Aray ko! Ibatanak, Franklin! Masaksakitanak! Ibatanak! Ayop ka. Mamuwag lang na sino ti lalaki mo. Talaga patayin kayo! Oh, awatan dati kwarta, Andrea. Ni, analog day ta kwarta, tatang. Idulin mo. Itigasta at aramatam. Imbag lang ay gatang mo karag iti masapsapol dito balayo. Agyamanak, tatang. Awanan yaman na balasan ko. Pasensya ka lang kumaritigas dyan ng ugaliyan di anak mo. Talagang sangawanan pa nagbalbaliw na. Tatang. Agam di kagda nagiya. Ikarik, tulungan da ka amang patakkel gan mang paadal kadagiti anak yo. Sigurado ka ka din iti day tapang ngadang mo, Andrea. Wala nang. Nabayagan a pinampanunot ko ti may papaniti daytoy abanag. Kadsi ka ang arod balasang ko. Makita kan mariknak mo ti kasta unay arigat mo itidan na ti anak mi. Iso adida ka nga rod labdan, no talaga adisidido kan nga gabrod. Agyamanak nanang. Amok at iyo baybay ang dagiti anak ko. Iso nga ibatik payla ang idakada kayo. Awan ti parikot iti dayta, Andrea. Amo mi asaan mi amaartapan ti panang ipatag ti maysa nga ina. Ang namnamaang nga aywanan, kan ipatag mi ita iti nalablabas pay, ngam iti panang ipatag mo kadakwada, balasan ko. Banag apagyamanak unay nanang. Di kay madanagan. Tano bilang mapagasata na ka maka-abroad. Kanayo nagtumat ti umawag kada kayo. Addakan kadayta balasan ko. Namnamaam adimin to ipaidam kan kadagiti anak mo. Kat ulitag manan ti agkitaw iti pasensya. Gapo iti kasdi nga ugalian ti anak mi. Pasensya ka lakuman. Talagan sa nga awan manaknakam day ti at tao. Awan anyaman na nanang. Talaga siguro akas na tibiyag. Iso siguro ti makuna agasat mi nga agasawa. Iso na lang ta talaga adjakon maanusan ti kasdi nga ugali ni Franklin. Iso talaga kayat kun ti umadayo. Iti kasta, maliklikak matan ti kanayon a panangkabil na kanyak. Bareng no isuntumot ti pagnakman na balasang ko. Sapay ko mga rod takas tangag pa iso nanang. Ang no talaga asan pa'y lang agbaliw. Jak laamon, no anyan to ti pagbanagan ti relasyon mi nga agasawa nanang. Jak manamo no apay akas jay ti kinapartak idi dagiti pasamak. Jak man laang nakapagkadkad apulos.
Ti may sa siguro arason ko idi ket titawan ko. Dandaniak ngaminan ag 30 idi. Ket gapu siguro iti buteng ko asaan akon a maasawaan, isu adya kon nakapagketket pay. Isu nalaeng tadakkel met gayam abiddo ti panakikallaysak ken ni Franklin, gapu iti kasjay agalad na. Kidawak ngailingan na kumalatan itinagan a Clarissa. Tubuak ti Ilocos Norte nga miti agdama ket adda kami ditoy Australia. Naawisak met a nagsurat tapnoy nakibinglay toy padas ko. Rugyak man nga rod ti agsalaysay idi adda akpay dita Pilipinas. Kastoy man ti pakabuklan ti amin. Ay, anya amatan. Impigsa na matan ti todo. Sapay awan payo nga naitugot ko. Dinasayat. Ditoy akong waiting shed nga gura iti taksi. Parang makalugan ang matlaang nga dagos. Agawit ka ka din, Clarissa? Ay, when boss? Oh my God, tay tulog ka. Ha? Lumugan kan ko na, tay tulog ka ni Gibalayo. Ay, saanan boss? Nakababain mat kada kayo. Aguray aklatan iti pagluganak. Sana balitado mat ti taksi. Di ka ka dinagkagkad. Nabigat ti taksi. Ang runay tatakas to magtutudo. Ala, umay kang kiti. Iti kasta, makaawit ka. Sige man laangan, boss. Nay, nagatumot ganda kita insang pumula kay. Ay, ayun bakit? Kapurusan nating dagitaw. Dapay maiskin maning. Di mo ko nam nga agpasulad kayong tunbigat. Wala kay, mapan kuman met sarungkaran di anak ta. Di na mo ngaminan masangot ti agawid dito'y balay. Uy nga ron dalabit na makumikom iti trabaho na. Wan siguro iso amapan kuman pasyaran ijay tagos na. Mga lakan tungaruden ka na gito'y natang bagay. Nayunam mo ten iti maiskin manay. Ta isuti isang put mo ijay. Wan lakay, talaga akas ta ti aramidang. Tadikat isupay agat gatangan na ijay syudad. Ay wala. Nangina tinatang ita ng runay ijay syudad. Isu anayunam ti alaem. Tapno adda abasto ni Clarissa ijay syudad. Apay nga sa bali mo tan adalan ti sursurudan ta, boss. Kunak man no itulod nak ijay dagos ko. Wan ka di. Di kagdanag. Tay tulod ka matlaag inton madamdama. Ha? Palagriknak ngamin kat napamparnuga kitang haldaw. Isu nga intaman bit ag-relax. Relax? Kunam, boss? Wan. Ne, anya di kayat mo asawan, boss. Mapantamangan iti paborito ka restaurant. Kalpasan na. Mangkita tan tumutan iti mabalinta pagpalabasan iti oras. Anya? Boss. Di ka kadinagkad Clarissa. Di ka tanag, tas siyak ti makaam mo. Ilibre ka. Sige, sika nga rin ti makaam mo, Boss Edwin. Diyak man lang mo. Amom ka di. Anak laglag antiriknak. Tunggal sikat ti kadwa. Ha? Kasladyak marik na ti bandog ko. Tunggal makikita ka. Langro na, lumakitak tinasamit apa nag-is-isam mo. Amom ka di, asika ti mang parparagsak idaldaw ko. Ay, sus, mangbola ka man ako nakon, Boss Edwin. Saan ka apulpulaan, Clarissa? Pudno, ti bagbaga. Naalawanan, agyaman ak nga ron
no may sa kadagiti mang palpalagan iti riknam, ken mang parparagsak iti aldaw mo ako na, Boss Edwin. Asinaw tinakakutsi apimanawan ako. Ay, kuwan, nanang. Asino day jay kunak. Ni Sir Edwin, nanang. Ti boss ko. Kasta ka day. Uwan, nanang. Kasla nagapuma di tadagos mo. Ay, kwa. Uwan, nanang. Nakiisbong amin. Iswa, nagkapo di taunag. Apay nga ingat at ito'y itikastoy nga oras. Ay, kwa. Adang amin indagas na papeles, nanang. Papeles nga insambut ko para iti sumaruno a project medya opisina. Kasta kayam. Kunak Ay, wag lang. gayam, nanang. Anya nga dagita awit yo. Nagatadumat. Ayun na nako. Talagang ato. Inyagan ka itinatang. Kapuro sa amin dagitoy. Fresh from the farm. Kaalala laang itatang mo iti kalman iti taltalon. At dapay maisakan man eh. Ala, nagadun ngay, nanang. Tapno adda ka no abas tumanak ko. Nagtaktak kayo pa'y laang. Inuray yulat ako man anagawidak. Iti kasta, saan kayon anarigatan anang bitbit kadagita, nanang. Sapay nakadagdagsan. Ay na amumatan jay amam. Kanayon asikat ipampanunutan na. Imbaunak nga ron nga umay mang kumustakan ka. Ni tata nga talaga. Mala, umay kayo. Tao mo nagtayo dito apartment ko. Ta ituloy tayo ti agistorya di taunag, nanang. Hi, Clarissa. Oh, Boss Edwin, da kayo matgayam. Anya ti aramidan nyo dito'y mall? At na kinasarita ka, kliyente. Kapag gusto mo na nalpas kami iti nakita ka, isumay nasitkan kan. Sa dinuway ti papanam. Agawid ako na, boss. Adalang dinagas ko aginatang dito eh. Kasta ka di. Agawid akot langin. Kaya't mo ka ni, tagitan ta na rumwar. Nakaparktilukan ko jarwar. Agkuyog ta na mapanijay. Kalpasan na, itulod kan tumaten ija dagus mo. Ay, kwa, saanan, boss? At ang amin ita ni nanang ko ija apartment ko. Isu asaan ang mabalin nga itulod na kita. Okay. Mawatang ka. Ang mabalin ka di arumwar tabi. Mapantalang ag-relax. Ag-relax manan ko na, boss. Wana. Okay, sikat ti makaam mo, Boss Edwin. Agyaman na, Clarissa. Unaglakit din no paayin na kita. Amo matadyak makapagkit-kit basta sikat ti agawis, boss. Mala, mapantangarudan. Narapian ka mo itanak ka. Nanang. Rimor kami ngamin kadagiti katrabahuan. Napan kami nag-relax sa kabasit, Kadwayo mo laang ka di tipusyaw. Ay, kwa nanang. Uwan, iso tinangilibre kada kami. Kasta, apay, awan ka di asawa tipusyaw. Ne, apay mat alasaludsud yun day tananang. Awan mo't kit day. Nadamag ko laang anak ko. Kaslamasan-san mo't nga menti irurwaryaw. Anak ko, saan mo kumaasakita hindi baga? Angam saan anasaya at nga aramid tinasawaan ti kastangar aramidam. Kastamat tantipos mo. Nanang, Imawag ni Jerome itay. Di mo kanuma nga min sungsung-batan ti awag na. Iso asya ka tinawagan na. Naibagam kanu nga min idinaminsan nga adaak dito'y dagos mo. Ay, kwa, pasensya kayo, nanang. Naliwayak mo nga agpaiso ti cellphone ko. Kat
Anya nga iti ko na ni Jerome nanang. Awagam ka no, apaman ang makaawid ka. At da ka no napatag nga ibaganakan ka, anak ko. Hello, lakay. Sorry, jak nasungbatan ti awag mo itay. Rimwar kami ngamin kadagiti ka trabahwak. Awan parikuti ti dayta bakit? Tinapatag kita, kitagsar-sarita taan. Agyaman aklakay. Aywan gayam. Anya jay ko na ni nanang nga ibagam ka no kanyak. Good news, bakit? Anya dayta? Agawid akong. Ah, Agawid akong kuna. Ket iti panagsublik ditoy. Saan akong ngagmaymaysa. Ngamin, ikuyog kan tumatan bakit? agpaiso, Jerome. Wen, Clarissa. Ay na, nagsayatan no kas talakay. Law na ya. Kamudyanan na. Agden na damot lang. Ket saan tantong ngagsinapay bakit? Ba nagapakaragsakak launay lakay. Isuarumbang nalangag sa ganakan bakit? Ngamin, kailiw ka una eh. Anya? Pasensya kan, Boss Edwin. Ang panagkunak. Dahito yan ti maudi ang panagkadwata. Anya, apay Clarissa. Ang takatiti mo na gustuhan ngay laramin ko. Ipakam lang. Nakasagaan ang agmalpaliw para ka. Awan. Ngam agawi dun ti asawak. Kat iti panagsubli na. Ikuyog nakmata ni Australia. Anya, kasaluak mat nga rudan. Kasalong ti relasyon ta. Boss Edwin, awan ti relasyon ta. Among dayta. Anya, Sipot pa'y ididamo. Amutan nga agpadata nga adan pamilya na. wen, yung ata napasamak ka data. Saan lang na minsan, hindi ka namin adon adaras. Wan, ngam aging galaang ijay dayjay. Ulitak, awan relasyon ta. Empleyado na, kat sikat ibos ko. Dayta lang, awanan sa balipay. Clarissa, Putno nga da napasamak ka data. Ang awan lang ang kanyak dayjay. Siguro kat naliday ka. Nalidayak mat. Iso an aramid na tikas jay. Ang awan kay papanan na amin dagjay, Boss Edwin. yaklain pagaraw pakasta kagayam. Pasensya kan, boss. Ang ay ayatan kan iba't patag ko unay ti asawak. Iso apangasim tadi na kun kontakan pa. Aglinipatan, gaputa iso ti rumbang. Ipamaysam ti pamilyam, takas tamat ti aramida. Anya nga matimakon lang dito Australia bakit? Dandani nga rudyak amot ibagak. Nakapimpintas gayam at talaga dito ilakay. Naku namon bakit? Isungarod akayat ko adito itang ngagnahin. Kayat ko adito ita abuklan tinararapahap ko pamilya. Kayat ko pa adito dumakal lagi tagbalintungan nakta. Uray siyak mat Jerome. Kastamat lang ti kayat ko. Kat agyaman ak iti ado arigrigat kan sakripisyo. Tapno maala naklaang dito eh. Awan na nyaman na bakit? Tinapatig kita, katadakan dito eh. Agden natan, kat awan ton apulos ti makapagsina kadata. Jerome, iho. Oh, mama, imbag man ta di magas kayo dito balay. Wan, kayat ko ang makita ti asawam. Sa dino nga iti ayan di Clarissa. Atay ti silid mi mama. Matamang agdigdigos. Malmal pa siguro na dyan. Oh, agtuga kayo pa ya. Tamang isagana kitinumen nyo. Urahin nyo labihitan ni Clarissa. Rumwartumot lang dyan pa manamalpas nagdigos. Okay. Okay, kumusta kay mati di Pilipinas? Pinasyar mo matlaang ka di, da uncle mo a friend, kan ante makunchita.
Wan, mama. Kastaw na nga ro daragsak da. Nang ro na idintid ko timpaw ityo. Ay kat nasayat nga ron ano kasta. Pili ba kiti kinapiksada pa ilang nga gubray ti talon, mama. Kasla saan da lumaklakay kan bumakbak eh. Kanayon nga min ama exercise da. Iso talaga ang napigsada pa ay. Kat, kumusta mat nga iti pa nagbiyahe yung kani Clarissa? Okay lang mat, mama. Ada yung ti biyahe sulit mo eh. Wan na. Ay wan, ada ka ditim pagatang ko kan ka? Siyempre mo ta, mama. Very good. Kunaklakit din no nalipatam. Tsak tupulos malipatan, mama. Basta da kayo dagbilin. Congratulations on your second month of pregnancy. Continue attending your prenatal appointments and follow your doctor's recommendations for prenatal care, Ma'am. So, it's confirmed. I'm 2 months pregnant, Ma'am. Yes, Ma'am. Confirm. Is this your first time? I mean, it's your first baby. Yes, Ma'am. Oh, see. Hormones are preparing your body for the growing baby, which can lead to changes in energy levels, mood and physical symptoms like morning sickness, fatigue, and food cravings. You must eat your balanced diet with plenty of fruits and vegetables and get enough rest. Thank you so much, Ma'am. Yeah, no problem. Okay, see you again on your next visit. I'll go ahead. Thank you again, Ma'am. Yeah, no problem. Oh, nasurok lang ang makabulan ko dito eh. Ito abulan ka nung inaawag. Diyos ko, kaya't ka di asawan da ito eh. Saan mo siguro? Ngamin, nang ibilang ko ti panagawid ni Jerome, talaga ang mapanmat ti do abulan. Nalabit ang nakarganak iti Pilipinas, idinagawid ti asawa. Ay na, nakaluklok magtimpas ngay mo, bakit? Kawan nga ron, Oh, naglukmag, iso amidyo narigata na ananipas ngay kan kuana. huwag nga ron. Dahituyan niya ko nada a made in the Philippines, born in Australia. Ha? Among bakit? Kastaw na ragsak ko. Ngamin, inino ta na matungtong lagi terapap ko para di pamilyata. Uray siyak matlakay. I love you so much, Clarissa. I love you more, Jerome. Ni Edwin, di umawag iti messenger ko. Ay, bay aklatan. Diyak sungsungbatan. Inidamnan. Anda chat na. Basag. Hello, Clarissa. Kailiw kauna yan. Pangaasim tasong batam ko madagiti awak. Kinchat ko kan ka. Kayat kaunay ama kasarita. Kayat ko ang mga ganti boses mo. Amom kadi, ajak makaturturog. Gapo iti kapapanunot ko kan ka. Bakit? Jerome. Oh. Abe, kasla nakiktot ka, nakakita ka niya. Kuwala kay. Saan ba't nga iti kasta? Nakla-takla ang itiya sidig mo. Wala, umay ka nga rudan ta mangandan. Nakaluto ako. Naidasar ko pa yung ti pangaldawan ta. Sige lakay. Umuna ka ninja kusina. Sumaruno ak matla nga dagos. Iurnos ko lang dagiti kagawan ni baby. Okay, urahin ka nga rudan ninyo kusina, bakit ha? Wala kay. Idilit ko ti conversation mi kan ni Boss Edwin. Saan arumbang amakita ti asawak dagito eh.
Happy anniversary. Bakit? Sabong kan chocolate para kan ka. Ay, wow! May pa-flowers at chocolate ang mayor. Siyempre, mata bakit? Kasta ti kinapatig mo kanya. Happy anniversary, Tulakay. I love you so much. Bakit? I love you too, Jerome. Agrupat ka, Clarissa. Sa dino ti papananta? Mapanta mo tag-date, ah. Anya? Ang Jerome, narigat ti mapan ag-date nga daawit-awit na a baby. Ha? Date lang nga ya. Ibati ta akin ni mama ni baby. Anya? Sana nga po tatan anak ta. Kat saan tamot na mabalindag date? Kanayunan takit di adag date. Iti kasta, mapasarunwan pa iti maysa ni Christian. Bakit? Anya?